bahwa ketika seseorang di akhirat nanti mengeluh kepada Allah tentang ketidaktahuannya dengan cara mencari pahala, maka Allah menanyakan, apakah saya nggak memberikan umur panjang dan sesuatu yang menjadikan tanda-tanda bahwa kamu harus banyak beribadah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa azwaji wa allati wa ahli wa ashabi ajmain. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. والمسلمين في المخلصين وفي الشيخ الأنبياء بالشرف النوابي ومشايخ وأسير وأعضاء خلقه كل أجمعين ولا حضرة جميع بيننا وأمهاتنا وجدتنا المسلمين والبنات بكل المسلمين فنفوس خصوصا للشيخ الهدية ولشيخ أولياء اتسع على بدر مشايخ كرسالة إلى حضرته Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Liqadhi hatin wa hatin min akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri amin ya rabbal alamin wa la haula wa la quwwata illa billah. Yang terakhir harus ditulis ya. Bismillahirrahmanirrahim. Babul hathi utawi iku bab nerangake nyemangati rengginasi mendorong alal azdadi alal azdiyati ing atase nambahi minal khairi saking kebagusan saking perkara bagus fi awakhiril umri ing dalam pira-pira akhire umur utawa sisa-sisa umur. Jadi bab ini terkait dengan keterangan yang lalu bahwa jangan ada waktu yang sia-sia. Termasuk keterangan pagi tadi. Jadi jangan ada waktu yang sia-sia. Jangan ada waktu yang bukan untuk Allah. Jangan ada waktu yang untuk kemusyrikan, untuk kekufuran. Kufur itu kufur nikmat. Tidak mensyukuri nikmat namanya kufur nikmat. Nek kemusyrikan menganggap hal selain Allah juga penting. Misalnya kowe ngaji, wayahe ngaji, koncone arep olahraga, kemudian kok kalahke olahragane ngajine ditinggalke. Itu bagian dari kemusyrikan. Sebab menganggap ada sesuatu yang penting selain Allah. Padahal Allah tidak boleh diduakan. Allah tidak boleh disetarakan dengan yang lain. Jadi
sing jeneng nek cara wong tuwa mbiyen babul hasi alal azdiyati minal khairi fi awakhir umuri iku mau lan nerangno bab nerangake ngegrei itu ngesusoni itu mempercepat. Jadi tidak sekedar melakukan, tapi bagaimana sebelum kesibukan lain itu menghalangi kebaikan kita segera persiapkan kebaikan yang kita akan lakukan. Misalnya, karena kamu sudah mendengar aba-aba assalatu wassalamu alaihi, misalnya ya, kowe cek duwe memean arep meme. Tapi ketika kowe meme kuwi mau khawatir keri azan, maka dahulukan azannya daripada meme pakaian. Paham? Jadi ngesusoni nyepetake ya, memprioritaskan, mendahulukan kepada kebaikan di sisa umur untuk ibadah. Ketika ibadah kok ada dua, yang satu mahdoh, yang satu ghairu mahdoh. Mahdoh itu misalnya arep salat, ya salat duha bawa mahdoh. Sing ghairu mahdoh penyuci mau. Ya ibadah ning ghairu mahdoh, bukan yang khusus, bukan yang murni ibadah, tapi ibadah sebagai penunjang ibadah. Jenenge ghairu mahdoh. Paham ya? Lah kuwi kudu dikerekke. Inilah yang dimaksud gegrei, nyepetake, memprioritaskan, mendahulukan tambahan-tambahan amal baik di akhir sisa hidup kita. Ya. Kenapa diarani sisa? Sebab sudah ada yang lampau. Sedangkan hari ini kalau kita mengingat pasti banyak yang lampau daripada yang belum. Kang Amran nomor berapa? 16. Kita sudah melewati 16 tahun. Tapi apakah sampai berapa tahun enggak tahu. Tapi yang pasti sekarang ini kita hidup. Tapi setelah ini kita enggak tahu. Maka kita anggap lebih banyak yang telah lewat, lebih sedikit yang belum dialami. Yang dikatakan sebagai sisa. Syukur kok cek suwe, misalnya 16 besok cek 50 lagi berarti 66, tidak apa-apa. Nah, sampai begitu malah bagus. Tapi kita harus punya anggapan. Dewi Kanjeng Nabi dengan ketika kita sedang mau beribadah, ya anggap bahwa ibadah kita ini yang terakhir. Ya. Ngajinya wajib anggap yang terakhir. Sesuk rum tentu ngaji Riyadhus Shalihin. Mungkin wis mate. Paham? Nek kowe mencari uang, anggap bahwa ini untuk masa depan yang masih lama. Persiapan untuk beribadah. Paham? Kowe nek mikir mung mondok ya. Berniat kumpulkan sebanyak-banyaknya karena hidup kita masih panjang dan perlu ilmu yang banyak. Nek mikir mondok iki. Nek mikir ngaji nih, anggap bahwa ngaji hari ini adalah yang terakhir. Paham? Ini perintah Kanjeng Nabi kon melekatkan dalam diri kita. Untuk apa? Lihasil khairat, kanggo mempercepat berbuat paham? Nek prinsip cekal pasti kamu lebih banyak berbuat baik daripada berbuat yang tidak baik. Nah, ini ya rata-rata ya. Roan kadang-kadang nek roan wis suwi ra teko-teko. Ya. Sing putri rasa dandan sik. Roan iki rasa bengesan sik, roan yo bablas menyang welek kaya gendruwo cecakan ra masalah. Ya. Sing lanang tresos kaya tukang
dodol manuk ning alas budi ra apa-apa ngrokan. Paham ya? Kowe kadang kan suwi entene ra teko-teko, enek sing mlaku rono macam-macam Al-Qur'an iki jangan. Sebab ambak roan kaya ngono mau itulah yang justru memperbobot, menambah mantep ilmu sing mbok goleki, paham. Kowe ning ngaji mung entuk. Tetapi ketika kamu berkhidmah pondok ini, itulah yang mempertinggi bobot ilmu kamu nanti, yang akan menjadikan ibadah kamu nanti lebih baik, yang akan menjadikan hidup kamu masa depan menjadi ringan. Iku khidmah ning pondok, paham? Paham? Khidmah iki melayani apa yang menjadi kebutuhan pondok, namanya khidmah. Ya, khidmah. Melayani, menjadi pelayan. Masjid nek telake gubah. Banyu ketoke kok sak rek ditiliki. Jangan kamu ngiri yang lain. Sebab ada perintah fastabiqul khairat. Berlomba-lombalah kalian dalam berbuat kebaikan. Paham ya? Wis kadung iki ono jadwale, enggak usah mikir jadwal. Nek esuk misalnya piket di ben piket, tapi pada saat siang ini kok kowe roh sesuatu disi. Dan itulah yang akan menjadikan ilmu kamu berbobot, ibadah ya ora dadi wegah. Kowe mondok ya sebetah suwi, nek ora betah suwi kuwi tidak ada perasaan terikat kepada pondok karena kamu tidak merasa memiliki, sehingga pengen tulan, pengen ndang metu macam-macam. Paham? Paham ya? Eling-eling. Bismillahirrahmanirrahim. Qala wa Allah taala Gusti Allah taala. Awalam nu'ammir ana ta ora paring umur sapa ingsun Allah maksudnya ing sira kabeh ma ing barang yatadzakkaru kang ngalap pitutur fi ing dalem sapa man wong tadzakkara kang ngalap pitutur sapa man wajah aran wis teka kum ing sira kabeh apa an-nadhiru sapa an-nadhiru wong kang meden-medeni iso diartike Rasul Allah kena Rasulullah kena Kanjeng Nabi Muhammad kena. Sebab an-nadhir adalah orang yang mengingatkan kita, awas jadi macam-macam dosa, awas ibadah sampai ndak ning neraka, itu namanya an-nadhir. Kalau Quran itu diarani al-mubasysyirin, ya, yang memberikan berita tentang sesuatu yang menyenangkan, wal mungzirin, dan yang memberikan kabar yang menakutkan. Itu Quran. Ya. Quran itu adalah al-mubasysyirin wal mungzirin. Siji berita yang menyatakan kalau kamu beribadah nanti dapat pahala, dapat rahmat Allah. Namanya kabar gembira, paham? Wal mungzirin, kabar buruk. Kabar yang menyatakan ketika kamu tidak beribadah maka kamu diancam oleh Allah. Nah, dalam ayat ini Gusti Allah takok sing ra perlu jawaban, ning takok bermaksud melehke. So ning akhirat kowe kok Gusti kula nyuwun ngapunten kula salah. Jawab Gusti Allah, awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fihi. Apakah kamu tidak saya berikan umur yang di dalam umur itu cukup untuk menjadikan peringatan pelajaran? Paham? Peringatan pelajaran seperti apa? Sing ning kene atine ra ikhlas, akhirnya belajar jam 11 bengi. Terus kowe berpikir aku tak ning kene sing ikhlas, sing istiqomah, ben ra belajar bengi iku namanya ya tadzakkaru. Sesuatu yang bisa diambil sebagai pelajaran. Paham? Jadi kita ini punya tugas
ya, punya tugas, harus semua yang ada ini menjadi pembelajaran bagi kita. Ayat ini itu sing paling tepat untuk kepada kita yang betul-betul memerintahkan ki sing kaya ngapa. Afala yatadzakkarun, afala taqilun, afala yatafakkarun. Tidak, kuwi meleh kabeh. Jadi karena Allah memberikan umur kita awet mau setahun 16 tahun sampai hari ini, umur Kang Afnan ki mati nih ngomong gitu ya. Aku rantungano mati kan malah sing apik mati karo sing elek-elek ngene sing ora bagus-bagus malah dini wong. Ya kan? Rembuk ngerti Pak bagus kan Afnan. Terus ketika Afnan ki lanang iki bagus kabeh. Ya. Besok kok arep kok bengok-bengok Gusti kula nyuwun ngapunten. Pokoke kula nyuwun diampuni. Lah ngapa wae biyen kok berbuat jahat? Kula mboten ngertos Gusti, pertanyaane. Awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fi. Apa kowe ra rumangsa tak kei umur sing sepanjang itu padahal di dalam umur kamu bisa mendapat banyak pelajaran. Nah, enak wong ora sregep sinau bojo. Enak wong sregep ranking, itu pelajaran. Enak wong hemat sugih, enak wong boros melarat, itu pelajaran. Enak wong sing makane enggak hati-hati sering sakit, sing hati-hati sehat, itu pelajaran. Aku nek sing olahraga pagi ning awak sehat, nek ora olahraga ning awak lara kabeh, itu pelajaran. Paham? Nah, Gusti Allah memberikan ayat yang paling saklek tadi ini wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Aku jami'a. Dan Allah telah menundukkan, arti menundukkan ini bumi langit seisine itu tergantung kowe. Mbok ge apa terserah. Namanya menunduk. Contoh angin. Nek gede kae ngrusak omah, tapi ketika kamu dalam kamar butuh angin. Ya, terserah. Mbok ngenekke ya kena. Paham? Paham? Banyu, kowe ning kali kono weli kelep. Carane disedot, dipancurke. Banyune manut kowe ora kowe sing katut ya. Banyu. Matahari kowe ning jadah kepeme siramu meletos. Ya. Sekarang kita tidak di luar sana, wong sugih-sugih saiki punya alat. Alat untuk penyimpan sinar matahari. Saya kena lampu ning dalan gawe, nek awan kena sinar bengi urip karepe dhewe. Berarti sinar matahari manut kepada itu yang dimaksud sakhara, ditundukkan oleh Allah. Artinya tidak punya daya apa-apa ketika manusia mau membudidayakan atau merekayasa. Paham? Iki asale wit kapas, kapoke diundho dipelintir-pelintir cilik dadi benang, akhirnya dianyam dadi kain. Wit kapas manut menung. Paham? Enek gabah mbok ulur ning sawah. Kowe ndi keinginan nalika kowe gawe sak kamplek dadi sekedhok dadi sak ton. Manut manung. Nek wis dadi sak ton mbok undhuh, mbok selep manut itu lho. Paham? Wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi. Allah telah menundukkan apa saja yang di dalam langit sana dan apa yang di dalam bumi. Pasir mbok cikuk sangge gedhe tembok. Lemah mbok pleng-pleng dadi botol. Paham? Paham ngene? Enek sing banyu dadi uyah. Ini dadi aqua. Itu makna ditundukkan oleh Allah kepada kalian semua. Paham? Nah, inna fi dzalika karena dzalikane sebagai penggantine ma segala sesuatu
Inna fi dzalika, dan segala sesuatu tersebut jami'an seluruhnya minhu dari Allah. Ya. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Semua yang di langit dan di bumi ditaklukkan oleh Allah, semua dari Allah dan semuanya untuk kalian. Nah, terus inna fi dzalika, sesungguhnya dalam yang demikian tadi, ada yang di langit dan bumi untuk kita tadi, la ayatan liqaumin yatafakkarun, supaya menjadi hal yang besar, tanda-tanda kekuasaan Allah, ben jadi modal dasare untuk berpikir suatu kaum. Contoh, yang sengon, kok masjid kok cilik-cilik kecer dengan masjid jami. Wah, ki wong sak meneh wong sing iki alangkah indahnya nek hari raya kok jadi siji ya. Nah, itu namanya ayatan liqaumi yatafak, tanda-tanda kebesaran Allah yang biar menjadi modal berpikirnya para orang-orang yang bisa berpikir. Paham? Apa tadi dulu ini? Ngaldi ini ngaldi. Namanya mobil malah ngantuk. Paham ya? Semuanya ya? Jadi jangan menganggap sepele hidup kita. Hidup kita ini setiap orang disediakan sebesar kenikmatan yang kita lihat adalah berupa langit dengan seluruh isinya dan bumi dengan seluruh isinya. Siapa yang paling pandai berpikir, dia yang paling pandai mengambil manfaatnya. Enek nyamuk, mbok kupuri tok, gatel kabeh melentrong kabeh. Tapi orang yang pintar membuat obat nyamuk. Paham? Duwite pirang-pirang, karyawane pirang-pirang. Kowe roh banyu mbok tokno wae, paling mbok kelangen sing paling seneng. Ya tak? Orang yang punya pikiran yang cerdas bisa gawe air mineral, aqua, ades. Apa nih? Mineral. Apa? Air mineral. Wis tak sebut mah bongong. Kahaki. Ya, ki. Ya. Karena saya punya pikiran, aku iso golek duit kaya iki. Kowe nek tuku ning toko mung 2.000 karena tak tambahi air soman dan air dari Nyat Nyono ditambah didongani jadi 5.000. Ini ayatan liqaumi yatafak. Lu besok dia entek sik kowe mbah-mbah ta, ala sing ninggal duit 20 barang. Paham? Ning donya itu tugasmu ngono kuwi. Apa sih yang bisa saya ambil manfaatnya terbesar yang nanti yang bisa untuk beribadah kepada iki tak niati ora dodol wis bendo ngalap berkah iki ngaji dongane mlebu kono katur Imam Wasilae mau mujadah mlebu kono donga bersat mlebu kono dengan harapan orang minum air berkah untuk berkah kegiatan pondok sehingga di rumah tidak terlalu menyia-nyiakan waktunya untuk duniawi. Paham? Paham? Ini berarti hasil pikiran lah kowe besok gawe apa terserah. Sing kowe calon ibu-ibu besok gawe jamu saka asem dan kunir, silakan. Gawe kunir dan asem tambah gula Jawa lho biyen ibu Mbak Rima apal. Ya. Wong Jumapala, wong Wonogiri iso sugih-sugih mung dodol jamu. Paham? Dodol jamu ana banyu iso ngolah, ana kunir iso ngolah, ana temulawak iso ngolah, banyu temulawak payu, banyu kunir asem payu. Dengan modal 250.000 mulai karo 0,5 juta. Ya. Kamu semua harus begitu. Darussalam sudah mencetak stiker
Setika so dadi duit gue bangun. Ini hasil pikiran manusia. Liqaum yatafak. Yo, iki lho, masalahe ning kono kuwi. Kalau nek kowe ketemu Pak Rul bediding wong, kowe wong sing sosok orang yang berpangku tangan. Ya, anggar wong keset ora Pak Rul mesti Pak Sri itu delik. Nah, amoh itu, ngono. Ya. Nah, inilah yang dimaksud dengan ma yatadzakkaru fihi. Ada pelajaran yang bisa kita ambil. Paham? Lah pelajaran yang kita ambil, enak sing gawe air mineral, sing gawe asam apa mau? Unir, sing gawe mulawak dan sebagainya, itu bagian pelajaran yang bisa diambil dan kemudian menjadi ibadah kita kepada nek kowe ngantek besok ning akhirat masuk neraka kurang bala ibadahmu, apa kata Allah? Awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fi. Paham? Yes. Terus nek kowe je beralasan ra sing ngandani Gusti. Enek wajah akumun nadhir. Dan setelah saya datangkan kata Allah, sudah datang seorang yang menakut-nakuti kamu ketika kamu berbuat tidak baik, yaitu para rasul, para nabi. Nah, kita akan Nabi Muhammad. Maka kita sudah nggak bisa beralasan lagi nanti. Karena yang dunia difasilitasi Gusti Allah. Apa fasilitas? Kemudahan. Pengen adus banyu pirang-pirang. Pengen asin uyah pirang-pirang. Pengen omah watu pirang-pirang, pasir pirang-pirang, kayu pirang-pirang. Wes, arep ngopo? Harga apa kira-kira? Paham ya? Dan ini semuanya sakhkhara lakum, ditundukkan Allah kepada untuk kita, bukan untuk siapa. Malaikat gak iso gawe omah kok. Malaikat ora sanggo omah. Ora butuh. Gak disediai omah gak disediai banyu. Ya. Jin saja paling numpang recoki. Ya. Sapi kebo mung nunut sama kita. Nek renek kita cukup hidup liar di alam bebas. Tetapi ketika ada kita, enek manuk ya di kandang, sapi ya di kandang. Ya. Manusia tok. Enek ula ya kan ngingun di sing seneng cekelen. Kalau jengking mbok ingu perang-perang enek wong sing ngingu kalau jengking semua jenis kalau jengking di dunia iki kabeh ana. Kowe pengen roh kupu sedunia ora? Ana ning Rembang. Ada taman safari yang di sana ada kupu sedunia, kucing sedunia. Arep ana. Paham ya? Kupu kanggo kita, nyamuk kanggo kita, semut kanggo kita, kodok kanggo kita. Semuanya kanggo kita. Nanti sing mangan kodok, mangan tikus karena semua emang untuk kita. Nek tikus untuk kita kira kon mangan asline. Gandeng tikus itu hama. Siapa yang bisa mengambil hikmah adanya tikus? Gawe obat penyemprot hama ngono. Ora kan untuk manusia maka tak pangan. Oh, kaliran iwak itu terserah. Ya. Apa dipangan? Bukan untuk dimakan, diambil manfaatnya. Sapi ambil manfaatnya. Kan hal dimakan, ya pangan sak letonge, nek pancen ora iso mikir. Daginge pangan, balunge digerus kanggo alat keramik, lulange kanggo beduk, kanggo ikat pinggang, nggo tas, daginge dimakan, letong iku ngrabu. Ngono kok. Kan dimakan, ya letong tak pangan, ya duyan ya karepmu, bengong samin. Paham ya? Maka dari itu ini teguran bagi kita yang tidak perlu dijawab, tapi nanti di akhirat untuk menegur kita, mengingatkan kita bahwa ketika kamu di neraka sudah bukan salah Allah karena berikan umur yang panjang, pasti banyak pelajaran yang kamu ambil untuk kebaikan di akhir. Paham? Pelajarannya misalnya itu tonggo-tonggo sing ado ngaji itu ya apa kelakuane? Rambutnya dicet, adus ra tau. Yang ulas tujuan nongkrong di belasah terus jalan, ya subuh-subuh ngatang-ngatang kayak batang,
Makanya ning pondok tolong dikasih peraturan kan? Kasih peraturan. Ini wis berjalan ya. Sebelum adzan subuh orang sudah bangun semua dalam keadaan terengginas. Yo wiridanmu mau jangan kalah roh Rahel, wis mulai Rahel dipoyo Rahel. Rahel cah cilik bengi jam 3 wis kon tahajud kok. Bar subuh yo wiridan kok piye Mas? Paham ya? Jadi kita usahakan setarakan dengan pondok yang lain sebab kamu lebih dewasa, paham? Jangan sampai subuh kok cengkelan terus kelas-kelas samin ya ngono. Samin tambah blodot. Samin blodot ini. Ya. Ikhlas apa lagi? Sak terus wis tangi. Ikhlas. Ikhlas dadi wong apik apa elek? Apik. Subuh jangan sampai wingi bulur nyeluk terus wong lanang awit ketuaan kok wakil kok rene wong obah. Rungane wong blas. Nauzubillah min. Kok wingi prei mengibadah. Malam apa ke mau wingi bengi. Ibadah prei. Tahajud prei. Kang Mustafa Katisen. Jadi uripmu tergantung Kang Mus. Nah ini loh yang masih belum ya tafakkarun. Belum bisa ngambil hasil pemikiran. Paham ya? Dengan ayat ini kamu betul-betul terengginas, kamu semangat, kamu antusias. Bab babul hasi alal azdiyati minal khairi. Bab yang menerangkan kita cepat-cepat menambah kebaikan dalam sisa-sisa umur. Paham? Kenapa? Sebab umur yang telah lalu jelas sudah tidak bisa diulang, tapi yang akan datang belum tentu kapan datangnya, cek sempat apa ora. Ini bab yang lalu ya. Enek kalau kalimat ni'matani maghbunun min kasrat min apa? Kalimatnya kayak min aktsarin nas as-sihhatu wal faragh. Ki paras ora kabeh iki? Ki lara apa paras? Paras. Sempat paras. Nah, kesehatan dan kesempatan itu adalah kenikmatan yang kalau kita tidak teliti akan menjadi penyesalan. Wis to sing do belajar iso besok yakin kowe. Di anak beling ra kek krasa. Bang. Perawan-perawan sakmono wayahe dibujuk kok beling rasane anakmu lahir. Wis enek santri kene sing ngono kuwi. Generasi dulu, generasi ketiga atau kedua dulu. Wah yang kira belingi setengah mati, capek itu barang. Dua anak beling banget. Kalau dengar kanca-kanca itu ngalim-ngalim itu, aku bak walat yo Kang. Dan apa? Masa biar yang berdoa aku belingi Kang. Ya wis nek ngaku alhamdulillah. Paham menui? Jangan coba-coba masa mudamu untuk beling. Kamu pastikan anakmu lebih beling daripada kamu. Ini ancaman. Paham? Ancaman ke Gusti Allah orang aku. Yes. Jadi ayat tadi Allah melehke ora wae dhewe ketika nanti kita tidak banyak amalnya di akhir kok kamu disiksa lehmu bengok-bengok cukup dijawab Allah awalam nu'ammirkum ma yadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Paham? Kowe sebagai umur panjang mesti jadi pelajaran bagi orang yang bisa mengambilnya. Dan saya telah mendatangkan seorang rasul yang mengajari kamu untuk mengambil paham? Diajari. Terus qala Ibnu Abbasin qala Ibnu Abbasin sahabat Ibnu Abbas wal muhaqqiquna lan wong-wong kang ahli tahqiq. Wong-wong kang ahli tahqiq, wong-wong kang seneng membuktikan hal-hal sing diceritakan oleh agama. Ya, wong sing selalu ingin mentaati aturan yang baik dan kemudian diamalkan yang baik dan prinsip yang baik, namanya ahli tahqiq. Wong sing ora sekedar elak-elokan kok gak maknahu ta maknane lafal
Awalam nu'amir ila akhirih maknahu taimanane lafal awalam nu'amir ila akhirih iku awalam nu'amirkum ana ta ora maringi umur ingsun ing sira kabeh ana ta ora maringi umur ingsun ing sira kabeh sitina ing swidak apane sanatan tahune. Menurut Imam Ibnu Abbas dan yang lain, sing dimaksud tegurane Allah kuwi mau padha karo ngene, umurmu sudah tahun kurang dawa. Gitu. Paham? Umur sudah tahun cek kurang panjang. Paham? Mbok ki ngopo wae maksudnya gitu. Paham? Bagi umur yang 60 ta? Yang 70 ya padha. Lu umur 70 tahun nggo apa wae kok iso. Bengok njaluk ngapura sebab peti neraka. Paham? Sing umur 100 tahun, kan umur 100 tahun. Sing umur 15 tahun, kan tak waktu 15 tahun. Jadi tidak ada batas banyak dan sedikitnya. Ditafsirkan oleh karena rata-rata umat Kanjeng Nabi umur 63 tahun, maka menurut Ibnu Abbas padha karo umur wis 3 tahun kok cek rambut gunakno sing apik iki ngopo selama iki. Paham? Paham? Ya padha sing ning pondok 5 tahun, ning pondok 5 tahun lho. Kok mulai malah dadi mbeling terus maksudmu piye, Bang? Paham? Jadi gunakan waktu sebaik-baiknya karena kesempatan tidak akan pernah paham ini? Iki kita emang kata mutiara, tapi betul ini sangat benar. Makanya seperti Mbak Rahel yang kene nggon pondok lun para pondok ben kulino wis cilik prihatin. Ben kaya kowe prihatine. Nek digojlok ngono seneni mendino. Setan ya ngono sing rasane mesti ngono kuwi ya. Masan nek kene barang Pak yo gendeng ngene kok pondok enek wong sing menyesal. Enek wong sing ndok anak pondok dipoyoki ya nek. Wong kok goblok ora ana di pondok rasane ora anak. Ora wong nek rupane elek ngomong iya elek naudzubillah min ana sing ngomong ngono kuwi nurin iki lho wong sak citran mau nurin tok sing cilik mondok wanggane unyap cangkem tok rene ndase rene awake rene ndase cangkem tok kaya anu kita kaya tutup gelas pelaku cah cilik kok pondok rasakno saut ngono mesti kena iki. Woi, kok cangkem sitok. Paham ya? Pak Rahmat kate pengen bolong. Bener bentar tanggo. Pak Rahmat kate pengen bolong setiap orang nih. Wong ora tanggung jawab, anak itu kok pondok ora mesake, rasanya karo anak. Sayang ana anakmu dengan cara kamu. Soalnya gede berandal melu sopir truk. Paham? Menek, kono menek to. Lho, ning kene ra betah ngaleh ning jowo. Jebul ning jowo melu supir truk ning Klaten. Wong wedok supir truk dudu bojone lagi. Pengen wong di anak kaya ngene. Paham ya? Pasti menyesal kamu. Masa muda nakal, hati-hati. Masa tuamu pasti susah. Pasti iki. Artinya menurut Ibnu Abbas sesuai dengan umur masing-masing. Sing 70 ditakoki, sing umur 70. Lho kowe umur 70 nggo apa wae ora masuk surga. Sing swidak, lho kowe swidak to nggo apa wae. Sing ning pondok 5 tahun, lho kowe 5 tahun nggo apa wae. Paham ya? Karena umur itu adalah kehidupan. Hidup adalah nikmat yang paling utama. Ya. Nikmat yang paling utama itu satu nikmatul ijad, nikmat kita diadakan Allah. Dua, nikmatul imdad, nikmat ketika kita difasilitasi Allah seperti ini. Paham? Kowe urip cana ndunguli ilmu, kok ora berarti kamu mengkufuri satu nikmat pertolongan Allah tidak kamu gunakan dengan baik. Paham?
Terus bismillahirrahmanirrahim. Wa yu'ayyidu lan nguatake ing maknahu apa al haditsu hadis alladzi sanadhkuru kang bakal nyebut ingsun nutur ingsun ing hadis insyaallahu insyaallah mengersake sapa Allah Gusti Allah taala kang luhur sapa Allah. Jadi kata insya itu ada kaitannya. Insya itu ketika Allah mengendaki berarti pada waktu yang akan datang Allah mengendaki atau tidak kita tidak tahu. Ngono. Itu mau nerang ketok mikirin ngono. Tak terang ketok ngono urip. Ya. Misalnya kowe, sore prenan nggonku ya insya Allah. Nek Allah mengendaki. Cara mengendaki iki lho, aku tahu kasusu mangan wis sithik wae terus bareng karo ngimami kowe bareng menutup lawang cuantol paku tanganku beten gudres arep ngimami malah gak sido salat Pak gak pun dandani gak mau sing sikilku gedruk tangga kaya ngono aku mati perawan kuwi ben ana banyu go wudu banyune dadi sikil kegedruk tangga akhirnya gak iso ngimami ngasar gak iso ngimami maghrib gak iso ngimami ngisya karena laisa bimuradillah Allah tidak tidak ada insya paham nih ngene iki kudu mbok yakini kowe ra yakin ya wis kufur paham kowe tak takoki kapan suruh jawab apa mati? Jawab itu insya Allah jauh. Nah pasti jauh wis kufur. Sebab apa? Kamu memastikan sesuatu yang Allah tidak pastikan. Paham? Kowe jadi peramal. Mbak yang iso bojone ironge bolongane 3. Ngarang ngono tok itu. Wah, kadruk drijine kuwi ora kena. Paham? Karena apa? Mendahului takdir. Paham ya? Enak-enak wong tukang nebak, enak wong tukang apa jenenge lotre, dukun enggak boleh karena apa? Dia mengatakan sesuatu yang belum dikatakan oleh Allah. Jadi sekehendak Allah wis durung ora terserah Gusti Allah, bebas Gusti Allah. Lah kowe hanya insya Allah, paham? Maka kata insya Allah itu adalah meyakini sesuatu akan terjadi kalau Allah menjadikan, kalau tidak ya tidak. Wakilalan den jawake apa maknahu maknahu wakilan den jawake apa maknahu awalam nu ambil apa maknane alam nu ambil iku samania syarata ing 18 samania bener ya apane sanatan taune enek sing maknani 18 tahun, sing maknane 20 tahun. Ya terserah. Sing 19 tahun ya bener, 20 tahun ya bener, sing 100 tahun ya bener, 50 tahun ya bener, sebab kalimatnya apa? Fi awakhiril umuri. Ing dalem sisa-sisane umur. Sing umurmu saiki 16, iso tambah 20, berarti 60. 70. Nah, ya ta? Sing saiki 16 mungkin 100 berarti tambah 100 mungkin 116. Jadi nek ora iki jane kanggo 100 tahun iki ya boleh saja bagi yang umur 100 tahun. Tapi sing jelas Gusti Allah bakal melehke wis tak kayak umur sepanjang itu. Berapa sepanjang itu? Sing 15, 20, 30. Mbok apa kabeh. Ora mboten ngerti Gusti apa urung do sinau. Mboten sing ngajari Gusti para nek Kanjeng Nabi. Kanjeng Mursyid kanjeng para nek sahabat. Sahabat Mursyid ora nek tabiin, tapi Mursyid ora nek
para Sayyidin. Ora nek wali, wali mesti itu ora nek kiai, kiai nek ora nek ustaz sepa. Nah, misale. Paham? Sapa anari. Terus wakilalan ten jauhake den ngendikake apa arba'ina sanatan apa arba'ina 40 apane sanatan taune dadi gawe maksude 40 tahun ya kena qalahu jauh ing al hadis qalahu jauh ing al hadis apa al hasanu hasan wal kalbiyulan kalbi wa masrukun lan masruk jeneng wong wa nukilalan den nukil ani Bani Abbasin saking sahabat Ibnu Abbas aidon kemana kelawan maleh aidon kelawan maleh kena maleh kena apa ya wana qalu lan wis padha dawuh kabeh sapa ulama anak ahlal Madinati ing sak temene utawi ahli Madinah penduduk Madinah iku kanu ana apa kabeh sapa penduduk Madinah ana iku idza balagha tatkalane tutup sapa hadim sarasine wong penduduk Madinah sapa hadim sapa ahaduhum salah sijine ahli Madinah arba'ina ing 40 apane sanatan taune tafarraga mongko jungkung sapa ahad utawa nyempatake faragun sempat sehatun wa faragun sehat lan sempat maka nek kalimat ning kene kok farraga berarti nyempatake ngobrake atau memprioritaskan paham lil ibadah marang ibadah nek kalimat sing dimaksud awakhiril umuri utawa nu'ammir mau nek wong Madinah kok nyebut 40 tahun sebab wong Madinah kan wis umur 40 tahun rajin ibadah laki wong Madinah kan wis umur 40 tahun ibadah luar biasa mungkin salah satunya adalah terinspirasi ketika Kanjeng Nabi diangkat menjadi Nabi dan Rasul umur 40 tahun makanya mereka diteng dari wong kombien wong nek 40 tahun kok rung soleh hati-hati dia tidak akan soleh selamanya. Naudzubillah min. Paham? Dan untuk mencapai solehnya 40 tahun ya kayak ngene iki kudu mbok gali yang banyak. Mbok gali yang dalam. Punya ilmu yang tinggi supaya ibadahmu nanti lengkap. Paham? Dan nek kowe nyenye ning pondok angger-angger ya kowe enggak tahu saya. Paham ya? Yang pondok sing tenanan. Anggap hari ini adalah kenikmatan Allah yang terbesar dan terbaik sedangkan besok lagi belum tentu paham? Mungkin ini nanti yang putri yang mau ziarah rencana kan Jumat depan tapi karena Jumat depan Dila pasti pengen ikut karena yang ikut banyak maka mungkin hari Ahad kemarin ngaji belum tentu Ahad besok ngaji karena saya diantara itu bagian daripada apa? Sesuatu yang belum terjadi tergantung insya Allah kita jumpa lagi insya Allah kita datang lagi roreng mana lagu ini siapa? Ngerti tak? Lagu Kublok paham ya? Wakilalan ten jauhake huwa utawi maknahu iku al-bulughu mongso balik wakilalan ten jauhake huwa utawi maknahu iku al-bulughu mongso balik wa qaulu ta'ala Allah ta'ala
Wa qalu ta'ala jawa Allah taala waja'akum rupane waja'akum lafal ja'akum waja'akum larusane rupane lafal waja'akum waja'akum nadir langsung waja'akum nadir ya lafal kalimat waja'akum nadir iku qala dawuh sapa Ibnu Abbasin sahabat Ibnu Abbas wa Imam Ibnu Abbas wal jumhur lan akeh atau mayoritas para ulama wal jumhur lan mayoritas para ulama mayoritas apa? Luwe akeh para ulama ngendika huwa utawi an-nadir iku an-nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira piye pikiramu? Perkiraan bagi Ibnu Abbas kok sing diarani an-nadir kanjeng Nabi kira-kira menurut kowe piye? Tak takut aku nek kok salah takon ganti tapi menurut kowe piye penalarannya? Kenapa kok arahnya ke kanjeng Nabi? Ya, pertanyaan ini butuh jawabannya kudu realistis, argumentatif. Gak boleh ngarang dhewe. Kira-kira apa kok an-nadir kok diarani kanjeng Nabi? Apa sing nebak paling bener hadiah 1 juta jikok dhewe nggonmu. Apa maksudnya kok an-nadir kok dimaksudkan ngerujuk ke kanjeng Nabi? Kembali kanjeng Nabi apa masalahnya? Ngajar pinter ki ngene iki ya tafakurun ki ngene iki. Kalau termasuk Samawati wal ardi iku ya tafakur yang ngene iki nek sesuatu pikirkan. Wong cerdas tuh ngono. Paham? Siapa? Kenapa kanjeng Nabi? Apa, Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Karena kanjeng Nabi itu selalu Alah. Jawaban mulai nurut. Age awet wis tak gendah. Apa? Tak naik. Jawab tak naik. Dan saya meyakini pasti benarnya untuk secara ilmiah. Nek Gusti Allah mbuh, tapi secara ilmiah benar karena awalam nu'amir bagian saka Al-Qur'an. Quran untuk umat Kanjeng dan sing meden-meden pada saat Kanjeng Nabi sapa? Sing meden-meden saat apa? Kenabian Kanjeng Nabi, ya Kanjeng Nabi liyane, Pak. Nah, karena an-nadir itu maksudnya wong sing meden-medeni ya Kanjeng Nabi. Nah, soal Kanjeng Nabi serenek ada pewarisnya ya para kiai, para ustadz itu, paham ya? Tapi semua itu sumbernya saka Kanjeng Nabi, paham? Ya ngono dinalar sithik ngono lho, sing ilmiah sithik lho, sing rasional wong urip iki. Aku kok loronan kenapa ya? Ngono ora kok loro tipes, sesuk tipes neh, kenapa? Hobi sambel. Kandhane dokter ampun banyak makan sambel iki. Nggih, pangan sambel neh. Kuwi jenenge apa? Jaran. Wah, ya ngene mek renek udele biasa. Ya wong sing ra mengenal aturan ki delok grayakno weteng mesti kene udele. Juara kan betet melayu terus kesel ora gak mikir. Wong renek udele kok ora dikesel. Ya, gak ngerti aturan jarane. Ora istirahat ora ngono blas. Betet melayu. Sebab weteng renek udel. Lah mula wong jaran ora diudel padha jaran. Paham? Enak kok muni ngono. Oh, bocah ra diudel. Elek pol ya. Nah itu makanya jadi ahli berpikir. Sebab apa? Setelah menegur kita harus selalu berpikir. Wakilalan den dawuhake apa as-saibu putih rambut. Wakilan den dawuhake apa an-nadir itu putih rambut. Ya, iki ya bener meneh. Nek wong bener iku sapa-sapa iso bener ning karek pener apa ora? Sing paling bener Gusti Allah. Yang dimaksud an-nadir kuwi tanda-tanda sing menjadikan kita ketakut. Iso ku Kanjeng Nabi menakut-nakuti kita sapa-sapa ora ngeci ning neraka iso. Iso uga bahwa
rambutmu wis putih, awas orang ibadah, gitu loh. Ya, kira asaibu toh, rambutnya putih. Nah aku ngene kok, sebab irung ireng sampeyan sedek kasih ireng. Wah, ora dikano kuwi wis putih kabeh, ora kok putih kabeh, urung ireng. Ya. Ada sing ireng, iki ketularan iki. Kok nular sing putih dadi ireng kabeh. Dadi obong maksudnya ya. Paham ya? Jadi sapa-sapa wong wis wanen ora kena disemir untuk apa? Untuk memberikan rasa takut pada diri sendiri. Oh, Kanjeng Nabi memakruhkan disemir. Tuwek do nyemir-nyemir, tampil beda. Wah, lho ora do ngaji ya ngono kuwi. Alhamdulillah min. Iya, sekarang wong tua-tua do semir bareng seminggu sing njaba ireng rata dangkale putih kabeh. Sebab tukul. Gimana? Ya, jadi wan itu lebih baik dipelihara. Untuk apa? Untuk an-nadhir, biar mengingatkan kita kepada kematian. Paham? Putih itu jadi isyarah. Berbuatlah yang sebersih mungkin karena kamu sudah tahu. Paham? Oh, ngono. Jadi kita itu bisa ngambil hikmah dari apa yang terjadi. Qala hudawu ing Qala hudawu ing an-nadhir sapa Ikrimatu sahabat Ikrimah wa ibnu Uyainata lan anake Uyainah walul malan liyane Ikrimah lan ibnu Uyainah wallahu ta'ala Gusti Allah iku alamul pirsa. Artinya apa? Karena ini tadi tafsir apa Quran, maka orang menafsirkan semampunya, ya. Tapi menafsirkan Quran itu tidak asal-asalan. Itu para imam yang terkenal niki, orang-orang yang sudah bisa ijtihad. Lah kita ini adalah muqallid, orang yang mengikuti. Paham? Gak boleh kamu sak seneng menurut saya gini, gak boleh. Memang siapa loh, ya? Sing iso nafsirke kudu wong sing ahli ijtihad. Terus para alim sing alamah tenan. Rangger-rangger ya. Ya, semuanya tadi benar. Artinya apa? Enek sing ngandhake an-nadhir Kanjeng Nabi ya benar, an-nadhir rambut putih ya benar, sebab an-nadhir baik Kanjeng Nabi dan rambut putih mengingatkan untuk takut kepada siksaan Allah karena sudah punya umur panjang, belum banyak beribadah. Nah, paham ya? Jadi Gusti Allah ngelekno kowe mbiyen ning donya nalika enom rambutmu ireng, setelah tua rambutmu putih. Kenapa wis tua banyak ibadah bertobat? Itu loh maksudnya. Paham ya? Jadi nek disimpulke kalimat Gusti Allah mau bahwa ketika seseorang di akhirat nanti mengeluh kepada Allah tentang ketidaktahuannya dengan cara mencari pahala, maka Allah menanyakan, apakah saya enggak memberikan umur panjang dan sesuatu yang menjadikan tanda-tanda bahwa kamu harus banyak beribadah? Salah satu tandanya adalah Kanjeng Nabi, loro termasuk rambut yang putih itu tanda-tanda kamu mendekati kematian. Sehingga cepat bertaubat. Itu kesimpulan yang paham ya? Nah, disimpulkan dengan cara kita gunakan hidup ini untuk beribadah semaksimal mungkin sejauh yang bisa kita lakukan. Paham? Ya, kebanyakan nanti berdosa. Nah, ini sekali lagi kita sampaikan ilmu untuk diamalkan biar tetap menjadi ilmu. Amal harus didasari ilmu supaya menjadi amal. Nah, kita yang telah mendapat ilmu kok disia-siakan, maka kita termasuk orang kufur nih. Sebisanya kita lakukan semampu yang kita dapat lakukan. Moga-moga kajian hari ini Allah mengendaki menjadi berkah dalam manfaat sebagai hidayah dari Allah. Bisa mengantarkan kita kepada satu nilai yang lebih baik. Kepada guru, keluarga, kaul masa muslimin muslimat mana saja berada. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.